In this update, the Broadcasting Minister says comments from Winston Peters aren't helpful as he mulls changes to the Broadcasting Standards Authority. Set up in 1989, the authority has regulatory powers over traditional broadcasters, but today ruled it can consider complaints against online broadcasters too. The New Zealand First Leaders labelled the move fascist behaviour, while Paul Goldsmith says he's working on a response. I think we need to sort of just be a little bit sort of sensible in what we're talking about here. Democracy is not going to collapse because of the decision that was made. The Firefighters Union, currently striking, has been caught off guard by an increase in pay for Fire and Emergencies Board. The Post is reporting Fire and Emergencies Deputy Chair and board members will get pay increases of up to 79%. Professional Firefighters Union spokesperson Watty Watson says they asked Fire and Emergency late last year whether there were any plans to increase the board's pay to this magnitude. And Fence told us that there wasn't any plans in the next year to increase the board fees, and clearly there was. Fire and Emergency says it has no role in recommending fee rates for its board. Australia's Prime Minister will address the nation tonight, outlining how Australians can help with the fuel crisis. It's understood Anthony Albanese will urge people to save fuel for industries that most need it. It's the first time an Australian Prime Minister has delivered a national address since Scott Morrison did during COVID-19 in March 2020. Australian correspondent Charles Croucher told Heather Duplessis-Allen the timing is strategic. This is an attempt to put everyone on the same page before we go into that Easter long weekend and then school holidays over here, and you kind of lose the audience if you're the PM. Police believe they've recovered the body of a missing 21-year-old Frenchman from Lake Dunstan near Cromwell. Antoine Richard was last seen at the Victoria Arms Hotel around midnight on March 21. A grey Crocs shoe washed up on the lake's shore last week, prompting both official and community-led search efforts. Police say a member of the public discovered the body around 2:30 this afternoon, and formal identification is still pending. And that's news. To sport, and Crusaders coach Rob Penny has heaped the ultimate praise on Cody Taylor, placing the hooker on the same pedestal as the All Blacks captains Richie McCaw, Kieran Reid and Scott Barrett. The All Blacks rake has been selected for his 150th Crusaders match, taking on the Fijian Drua at home in Christchurch this Good Friday. Penny says Taylor, who turned 35 yesterday, is a club colossus. It's the essence of the place, reflective of what you'd epitomise as being a Crusader and how they exemplify everything about the organisation. Cody's one of those. NRL defector Zach Lomax's bold bid to win a Wallabies berth at next year's Rugby World Cup starts in earnest on Saturday night. The Kangaroos wing has been selected on the bench for a likely Western Force rugby debut against the Queensland Reds in Brisbane. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Radio Samoa. Taslima hivyo Tomi. Ama. DJ.
DJ. Naira. Wanna get in my world, get lost in it. But I'm tired of running the spot for a minute. Yes, the channel. Tú lo matas, vamos ahí. Hola, más sale. Para no molestar ni más. Ya. La usa está tu peste. Ya. Usa patas. Yes, the channel. Watch out.
Lawa tulai male tātou te mila wanti le nei fo i vanga la whiawhi lua sifuru malono miru te lawa te aile tu la eono. Ia ole tautua whaamua pia mo le Radio Samoa sifuru lima i vatolu a momo le tātou por klame whanga solo. Ole nei fo i a whiawhi lona a solulu o ngā tono vai aso o tātou lia mai. I le lofa maranga le lei o le tātou tampa au siri le langi o te ina mailo tu soi fumanuia. Ia le ngata fo i lole mātou o le wha wawai pia. Tātou fufuanga e maisi o por klame ma le tautua. Ale Radio Samoa Lima Iva Tolu a mo o falo fama fata lofa i nei tua a sina sino le tātou atinu malole sui fu manuia ia te utou i le langona mawalunga lo anga le leipia le tua le sui fu maleola au auna ia mai se fui o le maftanga manai a inga manai whanau ia le tua ia i le malose o whapenao na fua i mo o tau e whaafua loa i pea ia le soifua masanga whaapopo i pia lo fia o le tasi le nawa i la au tāua tele mo tātou mātua po tātou tua āsina sina o le maua pia lo fia ia awangi e popole i sisi mea eo ka koa le happy ia o tasi le nawa enga ia e whaatupu ai tele lo fia ia masanga maua i pia lo manosi a wamaftanga ia ma le ainga maisi o le whanau au na totofi o le atua e whaafale le malu i so o se atunu o le nei lalolangi. Ia maisi ai tutonu au te ronei so o se whata whaitulanga. Ia wā le atua malona whina ngalo whatano whantu le tātou punu klame ia te utau malolo no sai. Ia malo foi ia le tamta puai whaftai foi mo le tatalo e maisi. Ia la utau mata whaioi o le fola la fionga pa ia le atua. Ia ina ia maua se nganga mo lona malo. Pantalo fantu i pantele ma pantele tamai te Samoa nike manol soi fu manuia ia te utou. Au whangarenga le atua. Whaftai fui ma la utou ma ta whaioi ma la utou fui ngarenga whai pea. I le aso ma le aso ia wase manuia o a tātou tangata. Pantalo fatu foi e kopo ma la tu swani ia mai se foi ia whai au tā lai ma missionary o le tātou tinu. O i la tau wa si i le lima. Ioi maofo i natu le ola tautua e whapena ia ona tāla i ele fina ngalo le atua i so se atunu o le nei lalolangi ia maua ni anganga se tele whapena ona li liu mai mea le anga ma mea le o lato fie fai ia ai foha i le ola ma le soifua e au natu ai mo le atua e langa le lei o le atua mai tauina faisi tele o i lato wa faina ia sawaina ia ono o le atua malona fina ngalo au na le atua lo whapena na nga ia tu so se atunu o le nei lalolangi ia o le mepito silio na whaingatai ia o le au mai lungo le tele o ata ma le tele o videos fo ia matatu tilo atu ai ia momo lo taloto ia te latou e fina ngalo le atua e sawaina ia i lea atunu ma lea atunu alenga te fo i lea o te tonu lava fo i o le tātou atunu lea fo i le leva ku fo i ngō kilo koe lesi video ia sawaina i fo i nai whaiwhi au tālai ioi ai o tā tangata lava fo i o tātou atunu e lo o tātou atunu atoa nisi au i lātou o lo whaapongi sā pea le mawhauwhau ma oso le langona mimita malmalo vale ia malele malamalama i le ngā ruenga o lo whapenao na whaia ia ma au nai alo ia ma whanau o le tātua tinu whamoe o lo o tō maua ia le ola whatuatua whamoe o lo iai fo i le anga le lei o le atua pui o tō laveai o tō a o tō iai nā tunuu ono le atua malona finangalo tātou missionare ia to tele fo i la tō sawa ine li tele o tunuu ono o le ngā ruenga lofa ia o le tatalo na whailu mo le tua i ei leanga le lei o le tua mo o tau pui ma la vai o tau so se atunua mai se so se nuu ma so se fianga la tau la sia ia ta la i ele fina ngalo le tua so wino o tau le toto ia o le tato le faola ia foi mai se fatalofa ia i la tau fa pena na sia le tato tunu nei malole sui fu manuia malo foi le malanga manguia wo kau mai o kam kalma ko pensing nga winga la kau fai kekel me foi le mo le ferwa ya fai si tanga ta tele yo soi fuanga o ye ta to nei ya me se foi ta tu no Samoa ai
Uli masao fufuanga o whapenana tu o le tātou tinu. Ia, a maisi o whaalamilami whaainga pe o na whaatinoina I te tonu o Aotearoa nei. A whapea ngai ke sau e ke ka whao. E manga o mia o ka whao. Ewe, ina ua mai ale telo fufuanga ma whaalamilami sa whika iai ma oe. Le la wa tonu I lo mawhau se e sau whaisinga relax le kiki. Ma ngai a ke le ngako. O oea o le ala po. O tātou a pisi whaalamilami. Pisi ma mea whai a inga, pisi ma mea whai e kālesia. Ai a maua loso wa manoe te sau te te whao. Sau roma koe ka whao. Awangi koe ma whao ngi oki, awangi koe ma whao ngi whapoiponga, awangi koe ma whao ngi sau whai, awangi kia ma whao sesi a mea, sau a oe ka whao. Iwe, se I e koe fo I sa munta, ia onga e koe kauleo ma whao mea ngau wha lawe. Ia wa e umane o langange, e kui whaka kauleo ngofuku. Hafsanga ia kako mo fala lawe kaimi uma me felo wa vinka ko ma maior kero fala lawe Luz formal vanu biru tana tano fit radio Samoa Flime vitolo amo matata por kala música mole manava ngorwenga Bye.
Accounting 2000 Limited e whailai au la fonga businessi. Maisi la fonga ili mai ai o le tausanga whaale tupe, I tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo I mai a te oi. E fsoswani fo ili Accounting 2000 Limited I a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo I a te oi, e maua la fonga toe fo I mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, I le telefoni o lua lua, Fafi Tuiva, Lima Tasi Tasifa. O lua lua, Fafi Tuiva, Lima Tasi Tasifa. Avia maua sosa, Omega Ka, Ianga Lowi Moa, Omega Ka, Sabaleta Umofie, Omega Ka, Fili Mailo ile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau, pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka, Umalole Keisile Omega Ka. Ashik Homes Limited. Wala taimi mua moana nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money nei e talafu. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai I le 5% le deposit. Whaatau sao mai I lātou e whausia whale. Whaingo fie mawave. Ashik Homes Limited. Whafso tai mai loa shamaima I le olua tasi lua fitu o valuri maiva. Olua tasi lua fitu o valuri maiva. Ashik Homes Limited. Amata ile aso mo se tae au manuia. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Lawa tula mai le tātou te mile wanti lua sifurma le tasi minute o na tāle o le tula fitu ya o le tue whasalawina o tātou tala mai Samoa pe ona whafonga le tātou tinu le tān vanu le tāo na leila I tula sifurma le lua I le wauli taimi munmunu ma oe pe atale tula fitu o le nei fo ia fiafi tātou porkalame nea fiafi se vainga le tātou report mai lunga o le tātou awala mo le manawa fo o ngalwenga ia ale pa ia man mabalutelo le tātou tinu I le nei fo ia so lolu ia pole o ngā totonu o whea ngalwenga pe o ne iei tātou mai ta wantu le nei fiafi faisi poloko lunga la wala ai ona o le long weekend ia ma iei fo inisio I la tātou aver whaano I le ngā ruru e tae au ma ua pisia koe ma le tātou awala ia la tātou I le manawa o ngalwenga ia maisio I la tātou le ama langa atu ia I so se pito nu o le nei atinu e faisinga ka whao mai iei fo I la songa fuor vai aso asau Amata mai tātou Southern Motorway pe awha pe ngai te lunga le tātou Motorway si le nei vanga le fiafi Poloka lunga le Motorway le aise tātou wha lave pe o nei ei paulava o lea ia o ngai lava e so longa le leifeo inga le tātou tinu malanga mai lau tā vale ngai atu le whai tūleo le West mai ta watu fo le nā fo whai tū whaisi Poloka o le nei fo vanga o le fiafi pe ati utilo tu iai I le tātou wha whanua pe o na wha sino mai I le tātou Ponkalame Ole off lea nga I Lincoln Road le sinawa enga o le whairo mai Poloka whapena fo le alu le nga I Jata to South ia le ngata fo le pensula whaisi Poloka fo le vaenga nama nga I tole whai tūle nei Henderson ia manisio vaenga pe o nei ai I le nei whaanga ole fiafi se mai se vaenga o le tātou awala a whapena te whai malanga mai le tātou malai wa lele I mangele ngā fo I solonga le lei ai le tūle I manawa pei leo te vai atu nei Poloka mai le vaenga le na ia whanga solo mai nga I mai nei ia mātou I manukau whaisi Poloka ia le ngata fo I leo le alunga I tāka nini pampakulo nei vaenga na po nei area na leo te vai atu whaisi Poloka le nevanga la fiafi mumu whasolo ato me tātou moli ia whailo mai e tau vaenga na o nei Poloka Awhatu nai mea Wellington angai atu ngai Silver Park le ngata fo le Penrose whanga solo tuai ia I le whai tūle ngā GI whai whaisi Poloka le nia whewhi ai o loo solonga le leilunga la wala ia lono winga I Poloka lava ono le moli ia ma le pisi pe o ne iei tātou ai o loo solonga le leipi o ne iai Mantoni manukau le mai tawatu solonga le lei ia ai ngai fu I kau Poloka le kiki me kako ina ia pe o ne iei le tātou reporti mai lunga la wala I le nei fuwanga o le fiafi ia o se vaingala nai lunga le tātou wala whai le mulo sa wha mole wa iei tātou le Fai ungo neva yaso matatu samar vali tuele long weekend fai le mulo sa mantua lu sang le mu vai tanto moli ia mavaila wafa awa te tango fila va mano si pe fa pena te tango ila wa ta vale
ia ua fo'i te tango le ta'amale pea fa'apena tango fia le ava malosi fa'amoamoa lou sauga lemu ia ma'aua te tausisi lou sao ae ma'ai le sauga lemu o le mesili na mataua mo tatou i lenei fo'i vaga le afiafi Mal tanto proclame se eu fa ferai ma fa talo fa na tanto wo mana ia tanto pa anga le fo ma futa mai le tanto tautua ia ile nei fo ia fiafi male radio Samoa se furulima iva tolu amo malo le ngalue malo fo le fa maro lo si fa mngwenga ia pe ona ia tanto lo ngatu tonu ole nei fo iva yaso fa talo fo le tanto proclame fa fo wina tani alu se fo manuia fa fo wina fa tele fa tasi mai le nei fo vanga le fiafi alofa tele moe mo se wa inga manuia foi le long weekend na fa fawina Amelia Mikaele malol se fu manuia fa tele fa tasi mai Peter Stowers the man alova tu Peter ya male tanto tu lunga o le tanto YouTube channel Peter o le ai ona la kam ayo Atalova tu foi Europena sai se fu manuia Europena le mafuta mai I fe foi Hastings ya le mafuta mai mruso ya pele sasa ya le ngata fo la fo ye fai fo sina va vanga o ngia fiafi Christina Tanuvasa so fo manuia fa tel fa tasi mai tai tu pala malo so fo manuia dungo le tanto YouTube channel alova tu fa tel fa tasi mai lungo le tanto YouTube channel le mafuta mai pata Fatima le malu so fo manuia pata Fatima no fatu le ulu ya li Luisa fu mono ayu ya le ngata fo leo se usa le va polo fa tel fa tasi mai uso Pauli ya lunga po mo fa tua ya male fa nau fa talo fatu ya fa talo fatu fo I se uso au le lei male la le lei le mafuta mai osi
au se tali se usoia lave na nai tano foso of tel fat se mai le fu vanga na fiafi ya le ngata foi lea ia ole president maftang ioi Cecilia tungamala sinia oro ko finganga le we ka ko mafkanga le makanga ngeia masinga fo wale ole asomomongi apelila ia ole la pedes kinga ka ko mafkanga alovat Elefa ailonga inaoni ulupo Ole ulupo lava ole ulupo Hey ulupo Ole ulupo lava ole ulupo Elefa ailonga inaoni ulupo Ole ulupo lava ole ulupo Hey ulupo Firefighter
Le tula balita to taimi fitu minuta na tana le tula fitu ia lenga o ka ko o le lupo le ya se si e fa ia le lupo fa tano fatu ya tina nga wang ma lo se fu man tina fa taile fa tasi mai le nei fu wang le fiafi ya fa tano fatu fu le tato por kalame ya Selina si se fu man Selina fa taile fa tasi mai ya ile tato por kalame me so le tu al radio Samoa fu lima vitolo amo Male tatu tu pe ona yai ia le nei fu vanga le fiafi au tatu wanga tu mo le fai ungo le nei fu ia vai so ia ona I vanga fa penanta atia tio au tafa le saunga le mumo o ema se ainga ia a me se fa pe fu ona e sa uni se ta faonga away tu ma au kilani ia manatua ia le leilo sa pa o lau ta vale ia me umo lau ta vale ia saunga le mu ina ia matongo fie ma le leile to ta faunga o le fai ungo le nei fo vai aso awangi I kuanga ko inga malo ko fale fa mal mole la to nai fie tu to ina malo tu le fale a iloa se fe ia a iloa let tau tu ona to ina malelo matu le fale ia o laule na mata fo yu fa pena vai fale ni tatu matua fa mal mole ya misione tatu fa na witi ya oni tu ona la to le fale fa mo mo le anga ngi kaimi o kele le au fa o me o kele fu le au le ngi fai ai le kaimi nge o ye ka ko ona me tu ta fitu taua ve fa atasi o fai gata fagalo nei ma fauga pe ai sea le alo fana ve ale mataua fa avai o leiua avea mateua mamai amma vai o timuga ua la gilelei te aise le pogisa nai lo meuma o mia sua lelei o aso amasei la o tu mau pe aloita le alo famoni le fa pena ona uiga le nei la lo lagi u tu mui fa o sosoga ia te pataula itanu o manaoga amma vai o timuga la gilelei te aise le pogisa nai lo me uma oni asu alelei o asu amasei fai le tonu e lo alemoni o lo alofa se le pogisa nai lo me uma o mi aso alelei o aso amasei fai le tonu e lo alemoni o lo alofa Nai fa fianga mo tatou le nei fiafi ya male tatou a musika wala mo foi le mana vonga ruenga a mai se foi tatou le na wa ma fa pe usu tai au pe le ya wala so murmuri mo o to ngai le nga lulu el fa ngor vai so mata tu la so fraile ya ole a so maliu a so to na ia so sa a so nga fu sole
e umili ko malolonga so le you are lucky people ia male fai unga neva yaso ta umane ia na o tala noa tu le vanga fo ile le lo saunga le mo ilunga la wala ia a mai se ule siaki le le o ta vale manisi vaenga ia ila te we fa pe na ona fo ile le o ita vale ai ngalo la to ma fo fale e tasi alau titiro tanga te wangaro ma fau le fale o le alu ala ta vale matulanga e fatino lungo le awala o leo te vai atu i le news le lungo le tatou a website for my Robert Tahima was found guilty of careless driving causing a via fata apetit fa mai la le tala tangata le ke le lope o ke akape o te driver who kills a Mancro mob motorcyclist told 111 I hope he die. Mantua foi lau ti te pasika lunga la wala kamanga e kele anga puliala ko lunga la wala. Masalo lao ingale refer yele tala driver. Paula le tangata foi le popole le hotu tangata pole la ver tangata ilanga ka vale. O ki pasika. A peia o se tangata Samoa i lau tu tilo atu ile sua fap male ngole sa ngole ka ko news le. Le na fielo na ola mal soifua ile ka vale le to ina le ka kala ko kikiro ko ingala le ova ongo sulu ka sanga matua. Yo lang kala le na linga fa le kas ke minga vili le telefoni. Talo si woki. A fikai fola ye to inga afa matalanga ia ma compare si tulanga o ko inga kiki pasika le lungo le awala. O inala fa ali ye yo langona fo ye peila langona to ina le e o fo ye tia. E ara si kai mi fore le ke ia wa ka ngalo ka ma fo fore ke wa ka lu sa o ye il pasika. O nga peia ngola wali yo o la ko si filungo le awala. A o le tato fo tuanga mo tato a wete ango fu ye paule mete ango ye yo lo sa ngale mu ya ambisio sio ainga le ta vino ta vale manisio ilungo le awala wa wakulo sa ki ke pasika ele kasele lua ele koru ya ai lunga ko le ongo le fiku ka wa se fu ya ole au ki ke pasika langa le ngakala ngo lungo fala ko ka ilungo le awala ya ko yo ko faila ko sio fo le lungo le awala pe ya le fa ilungo le awala le nka vale masalola ola tilo mla fai tau le tala to ina le ya ola ngona na yo so pe afa pe ele tu sai malungo le awala ia mionga le au kike pasika le iai ile table ne yo tatou ia au tatou wala tula le fai unga ne ia va yaso le long weekend ia o le fautuanga pito isili lea ona taua mo tatou va ailo saunga le mu ia le ngata fo ilea ia o le sawa fa tapula ina e alu ele ta vale de te o ma tu fo yaso malolo ia ai mo wakusa usala ia ma ko ingiva fa solo ato ai ia lo mafo fa o tal fitu tatu tala mai Samoa usi mai ala fa fofonga o le fa poponga fo ele nei o tala fo mai Samoa a wina sa mai mo o e lau le tio falongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo fa talo fo lo tatu mo tunu o nga to tonu le nei fo iwa yaso usi mai ala fa fofonga le tautua masani tala tau longolongo mai lo tanto tunu o le asolulu nei va yaso le rua yaso leo le masina fo wa aperila wa fono ai le tu malo palonta o sa fatalua e so ala upule le mana o le fio anga o vaie ina ia suia le pati fa ubufai e lango i airo la tu tofi fai pule mai le vaenga e pui a ia te tau tangata i le vaenga fa ubufai o lo tua i nei le malo le fa tua i le tua Samoa o tasi i se feilo inga le telefoni ma le fionga ia tu ia pu a fua tongi le toa o ia leo lo se e le tofi o le tu malo o ia wha mau nia mai ai le talo ina o lea fono a sa fatalua. E tala noa ina ai le fina ngalo lo latu o fio anga o vai o se tasi o nuu o lea i tu malo i le atu sa fata. O le fono o le komiti o le fono wha vai le i tu malo i le wha ingo le vai aso na tenei. Sa fola si ai se fina ngalo se tamali o le i tu malo. O lo i tutonu o le komiti, ma ia ma mori ai le mana onga i le faipule. E wha ma vai ma le vai nga wha upufai o lo lango i ai. E mafua ini la fonga wale taunga maalie sa tua i ai e le teitai. Manisi o le vaenga e pui ai a te tau tangata lo latu faipune. O le isi mafua anga wa whaatino mana onga li tu malo sa wha na nau i ai le faipule.
mai le poloketi o le atina e manuia o i tūmalo. E pēna sila fia, o ai ingo le tūlafono whai ngā palota a fia suia le langolango se sui whai pule, mai le pātina a wai se isi vai ngā wha upu whai. E wha mawai o na wha ngā fua leo le no fō le tūmalo, ai toi whiriwhiri le tūmalo i se whai ngā palota lai titi. O vai maunga toru lo talia le na palota lai titi, e toi sa idi ai sona tofi whai pule, ina ua wha mawai mai le vai ngai pui pui ai a te tau tangata le na se e le no fōa, e mafua lava i le suia leo le vai ngā wha upu whai, ua fia lango atu i ai. I le savalia i nei o le valus futasi tau sanga o lona soifua, le fionga lea i a le mamea ropati, o lo ia umia fo isua whamatai o le tapu sa tele, le manu, le atu a vao, tui le tufunga masua. O le aveai o ia maurua i tama whanau a Samoa na whaau umai mao na wha ilonga fo mai, i le tomai o le suino vai la au mo le tonga fitio ngase, mai le Universite o Otago i New Zealand le tausanga e awhiu se lau fitu se furu. O wha e atua i nei e le pūlenga o lea Universite se wha alo mau lunga, o le wha ilonga tau aloa i lea tamali o Samoa, sa avea mata itai o le malo o le tofi whaipule o le pālemene, minsta o le kāpeneta, ta itai o le itua ngai, ma o se tasi sa whiriwhiria, i le tofinga o le sui o le fono a sui tofia, po le sui ao le malo. O whailoi le Universite lana upenga te whailangi, o lea whailonga wa ta ua le Distinguished Alumni Award, wa amana ia i se tūlanga taua loa e lea Universite, le sao lea tamali o le tātu watanuu, i le au nanga whaasoifua maloloina, whapea le au nanga i a o onga. O lea tamali o lea tanuu au avea maminstawa onga, sa lo tolotoi le amataina o tāpenanga o le whaatuina, o le Universite o Samoa. O lona taliu mai fo i le atunuu, i le mai ai o onga ma maua ona whailonga i tomai tau i le suina o vaila au whaafo mai, e tonga whiti ai ngase, sa ngarue ai o ia le mtanga luenga o le soifua malolo ina. Sa malanga mai lo tātu watanuu, sui o le Universite o Otago, mo le whaatino ina o lea whaalo alo. E se lau afe tala ale tupe mai le malo ua tu ina atu nei, i le pūlenga o le aonga mō whanau e iaia fianga tu mau le loto tau mawhai. Wa toi mawhai ei nei ona te tala le aonga ma wha wau le awa uina o whanau o lo ngā o ngai. Wa whailoi le minstau aonga maanga nuu i lana visota inga i lunga upenga te whailangi. Le fionga ia ai ono alege eke Roma. O le a fia o le awa uina o whanau ina ua tapuni le aonga, ona o a fianga tau tupe e wha ngai o i ai. Mana ia tu ina atu waile mata upu e tala noa ina le kāpeneta, ma wha mautu waile tu ina atu o le sela wafe, e wha awa waile te tala lea onga, ai tāri ai se fuafuanga le maloi lana tala wha atau au tu o le tupe, mo le tausanga wha le tupe fau lua o luono, i le lua o lua fitu. Sa maua lea onga le fisoso ni tupe mai le au nanga le malo Australia, e ala mai le mtanga luenga o le va i fafo, ma fe wha atau wa inga lea malo. Peitai ua whaamuta lea fisoaswani, ma mafua ia fianga o le whaawau o na te talo le loto tau mawhai, mo le awa uina o whanau, i la toa ia fianga tu mau. O le aonga na amata whaawaina le tausanga ea whiwi se lau walu se fulu, le ua le leile wha le aonga na fausia le malo seina, peitai ua whea ngai malu i tau tupe whaangai o i ai. E sidia le toa se lau whanau o le atiroo, o lo o ngai i le teime nei. E to lua ni tau le o leisi ua tolu sifuru iwa tau sanga lona matua, a o leisi ua fast furu whao na tau sanga. Ua whaia ia i le wha ai unga le wha amsinonga maua lunga e no fosala le whale pui pui. Ina ua wha mao niero la i oe le soli tu la fono, o le o mia o na koti po o fuala au wha saina. O le masino o te sembo le tau sanga umawai lua o lua lima i se osa wha inga leo leo. I le whale o tani elu Wilson i motaa, le tasi o tau le lea ua no fosala. Na maua ia leo o ia umia fatu e iwa sifuro le la ufa asaina o le maruana. Whapelo na umia o le la ufa asaina e tusalo na mamafa, ma le whaatesi ma le valu kalama o le wha asalanga maua lunga pe a wha maunia e se furu whata usanga i le whare pui pui. O le isi tau le lea o ia leo o semu foa ai, na maua atua i le whale o tani edu le aso leo sfa inga leo. Ma sa ia umia se tanga pepa i ila la ititi, sa ia i le pauta wha asaina o le aisa, e tusa le mamafa,
ma le o tesi ma le o lua kalama. Whapea ni lau maruana e tusa ma le lua tesi ma le valu lua kalama le mamafa. O la i ino morianga leo leo se tu le lei, mo i la ua, peitai o tani elu sa tuni mo mua sona whaasalanga i le whale pui pui, ono sori tu la fono lava tau whala au whaasaina. I le whaasalanga wa tau nu i aile whaamsinonga, o tani elu Wilson, wa tuni le lua sfurufitu masina, po le lua tau sanga ma masina e tolu le whale pui pui. Ai o semu foai, wa whaasala le sfuru lima masina e whale pui pui ai. O le tau wha ai ui unga o le tau sanga umawai wha asolo mai le amatanga o le tau sanga nei, e le i toi solo mudi leo leo, i le whaia oso wha inga i whale mano whanga, o lo masalo mia le wha awhai le leai o soli tu la fono e whaso tai, i le umia o nakoti po o whala au wha saina. O le ewa a matale masina alo na whao le tau sanga ma le si itanga i le tau fau o sua au umapeni sini i Samoa. O le peni sini wa si ilo na tau i le tolu tesi ma le tasi sene, sua ukiso e iwa tesi ma le iwa sene ua si iailo na tau. Ma le kalasini, e ono tesi ma le valu sene ua wha o popo ilo na tau sa iai, i le masina o mati lea ua mawaya tunei. O tau faula ua wha tūlanga mai, peni sini ua lua tā la valu lima sene i le lita. O lo na tau sa iai a mati e lua tā la valu lua sene i le lita. O le kiso o lo na tau fau, tolu tā la iwa sene i le lita, wha tūsa lea ilo na tau sa iai, sa lua tā la iwa sene i le lita. Kalasini ilo na tau fau, lua tā la fitu sfuru sene i le lita, tau tuai sa iai le masina o mati, e lua tā la ono sfuru tolu sene i le lita. O le masina fau le neo aperila, e tau nu uai le isi wa asua au, wha pele a matanga o le masina fau me. O mai ona wha iloa le maloa le eise tūlanga e wha apopole ina ai lea tunuu, i le tūlanga maua o lea o loa, ona o loo iei pea wa asua au o le a whea no tātu o tunuu, i le masina nei wha pea le masina fau. Manuia le nei aso i ngā ruenga mafuafuanga, whailo i pea, sei. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. O le nau am whai ona whaafonga le tātua tunu se whapaponga le tue whaasalawina o tātua tala mai Samoa, sau nia mawhonga nātua le tue whautanga vaia, tipi o tanga vaia, ia e sona whaapaponga o le nei fui o ngā tono le vaiaso pe o na ili tātua Purkalambe. Ia mea lo tupu ilo whanua o le tātua tunu, ia ila matanga o le nei vaiaso si eo lia mailo o ngā tono le nei vaiaso. Sa isi ona whaapaponga, ia o le tāone valu ili aso a teo. Tātou se mai se vainga le tātou talo le tau, ia le ngata fo leo le tūlanga pe o nei ia le report le talo le tau mo tātou le o ngā tonu o le nei fo vaiaso. Palasi mai lona malu mo tātou le so se fulma le valu te kiri le wa iai, ia malona mafanfana luas mo le tasi. Langi le leili tūlanga tau mo tātou vanga nā nisio vanga le tātou tunu na tōru va vaso le timunga, ia ma tūlanga pe o nei nei savili. Vainga foi na mo tātou le aso antai au luas furu tigri no na malu luas mare lua no mafanfana langi le foi nisio vaenga le tōru va vaso le timunga nisio vaenga fa pena foi, ia ma le savido la fa pena na afia le tātou tano le tau. Tolu timunga mo tātou le aso froile inisio vaenga le ngata foi leo no na malu fa tulanga ina mo tātou luas mare tolu tigri fuma lima no mawolano, ia mai tawantu ia la matele na tulu ne timunga le fai unga ole vaiaso le seta sa iaulia le aso nga fua luas fumatolu lona malu sfuru male ono lona maulalo pe ona iai ia ile tulanga pe ona ile tano tambo le tanto o tinu ile nei fo ia fiafi sauni sa fenga malanga mo le tanto tinu o Samoa le fai lo mai luas sfuru male valu tikiri lona vevela fa tulanga luas sfuru male lima lona malu palasi timunga nisio vaenga i titi lava se taimi maua sina langi le lei ia ai matele lava foi ia na palasi timunga le tanto tinu tu mau pela pata inga matangi manolosi le ngata foi lelo maurulunga o ngalu ia ma le timunga e fa pena na afia le talo tau mo le tanto tinu o Samoa le fai ungo le neva yaso se ia pa ia la solua le vaiaso asau ngata i falo le tanto tinu au kilani sfulfitu minute ta sfulu le tau suar ngata i fale mau maliantu le tolu minute ta sfulu le poa nanei o le nofanga o ne hanga le whamawina lua sumare tasi minute tale tasi vavao na sua meile ngata i fale mau maliantu ile ono minute tale tasi ile awaulia na leila Whangasoro mea mātou manu kau het se le whamawina valu minute te asfurma le lua ile awauli sua ngata i fale ia pe ele le fiafia na nei le lua sumare tolu minute te asfurma le lua le valuanga le poa na nei
ma le no fanga muri mai pinchi le famawina sfur familu te te asfu le lua suar ngati fale mo mariatu lu sumar familu te tale tasi ile abolia taya kalena fanga faiva pe fa penata le tongi la ofio sa upenga ia polase tulanga fa penga e fifi fa nga ia mawai ia sa wi amole fa unga neva yaso mesho le seta fa mai langi le lelia so fa penata ya ofio lolo le aso tonai aso froile le aso tonai langi lelia sa se pa ia solua ole vai yaso asa ya o sa vai ngala na le tano tau ngati falo le tano tunu report ma ofisa va ai tau o kilani fa nga sono ia fufuanga E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. E le lei pe a le pilia le la au atia. E tele fo'i whaiva le vao e pei o seunga lupe I atutia o rii. O tūlinga ma maileinga o manu ai vao maisi. Se tasi nei o whaiva o tangata, o le tātanga a fato. O ie mawai le upu lea. Fai mai le mau, e le na o tangata e fia e tau mawhai a fato. E sili antu o na fia pili e maulu I a fato. E masani o na lama e pili nei vaenga ua pala o le la au atia. O na maulu ai lea, e su e a fato. E ai teimi e atia mai le la au, ai ua fiu e tata. E tau le maua se a fato, o na ua fo'i mai ai le maulunga pili. O isi taimi e mafua o na sa ilinga tale a fato, o na ua lele ese mai le la au. O le winga leo le upu, e le lei pe a le pilia le la au atia. E atia le la au e a fato, ai a iai pili e le toe maua se a fato. O ni upu e whaamana tuai e te tau o na whaetete le so o na talanoina o ni mata upu. E te tau o na whaalilo I no whaanga whaitele. Wa ai lava mea e au I na mataala iai ne I wa ai mai tangata I a tātou wanga. O na whaitawina lea o tātou. Aua tau te so o na pisa o le ai. O lae mai tau mai le nuu. Ia o se isi whata I ta inga whapea, se ua mānaia lava fo'i le whaingofia o le whasol ta inga whaneo na pō I telefoni ma whateknolosi. A walele ua whaingofia ai o na whasol ta I ma a inga I nuu mamao. A e pangalea ua pilia le la au atia o na ua whaingofia I fo'i o na mata tupulanga ai maise o nai whanaua o ngā iata e le tala whea ngai, e le whetaui o na mata iai, o le whaalawe a lea, ma naia telefoni, ma naia awala o fsota inga, ai a filo ai loa I tutonu ma mea le manuia ia, mo taunu ua ia le upu, e le leia pe a le pilia le la au atia. Ia manuia lau whaasonga le nei aso Samoa. Tala whalawa o le siufufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Oh,
nei o le whaatauatu top-up o le Digicel I lunga o le upenga tawhailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fōi ona lafo aise leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, tonga Fiti, mawaruatu I le na o le 5 tā la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fōi ona e le stalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aisau top-up a le Digicel. Pe lafo ai fōi sau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, tonga Fiti, mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi lima ono tolu tolu fafa. Olua tasi lima ono tolu tolu fafa. O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businessi. Maisi la fonga I le mai ai o le tausanga whaale tupe, I tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo I mai a te oi. E fsoswani fo I le Accounting 2000 Limited I a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo I a te oi, e maua la fonga toe fo I mai. Fafaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, I le telefoni o lua lua, Fafi tuiva, lima tasi tasi fa. O lua lua, Fafi tuiva, lima tasi tasi fa. Eva mai pea I the radio kasi lima I vakolu amo. Au ngā tele sunga mo Le watu la maile tanto te mile wati le nei foi vanga la fiafi lu sumu le tasi minute le wate ai le tu la fitu fa fonga le tanto tenu le tanto por kala melena ya maile to fa siava atone tu pea ya male mau fa sa moni o le tabulunga I foi le nau le nei foi ya solulu ya male lana tau tua pe ona masani ai aso atai ona fa pena ona te mois fa ponga o le tanto por kala melena ya ile lofa malanga le leo le atua fa talo fa tanto por clame ya Ken Palmer maro se fumaruia Ken mafuta mai Brisbane au se talia Christina Tanu Vasa so fumaruia lunga le tanto Facebook page le ngata fo le sina leo talo fa sina fa tel fantasy mai manuia le fa ngoneva yaso weta sister talo fa uso mafuta mai lunga le tanto YouTube channel le ngata fo le fa talo fa tu se uso ya tonga tu le moele mafuta mai le ya fiafi Cecilia tunga mala se fo manuia lumana ia usange fa taile fantasy mai le nei fo ia fiafitina nga wong ya lo fa tele mo o tau fa tel fantasy mai fa tano fa tu ya litara apelu se fo manuia litara fa tel fantasy mai le mafuta mai le nei ia fiafi polonga le upena unasa se fo manuia fa taile fantasy mai ya ile tanto por kalame mai so tanto musika se fifilo yo le nei ia fiafi lona a so lulu ya ta pena fa sauni tu tanto le nei va ya so atoa ya pe ona masani te sanga te tasiole Holy Week ya ili ta ungale na ai elo masalonga o ka ko makua le koi mamawa male Holy Week ya no fatele mo te fa mo la ka ko Holy umala so ka ya maka ko le ka ko Holy Week la so tai au ya betulanga pe ona yai le tau ateno le neva yaso ile la lo lang ya me se tato pe ona yai ia amatanga ia tausanga fanga solo mai ile o ngā tonu ia le tanto ia e mo fori masinga ka ko wanga ku fori nga ko ngikausanga ale la tanto ia le metau ia o le vai aso pa ia ono le vai aso maliu ti nga o le tanto faola o le vai temi na pupu nga ti le tanto faola mo tanto ia tanto mau le tau le vai aso por kala me fanga solo pe ona ia Mali
Lewa afatonu le tula fitu tanto laina o tatala mo mo le famanianga la sfana bla soifo ile so tolu fitu tan siliba vitolu ya pa fa le solo wa so fana na bala mo le tanto laina no matala tu mo ile ne vanga la fiafi ya mfa fo e fa se mai lungo le tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel o famanianga ya ona o mo fo ile o le tanto famanianga la sfana ile ne foi aso mo amperila luo no tanto di mai le lo famaranga le yo le tu ala tanto email on air at radiosamoa.co.nz te mo le yel famarianga ona aso fanda mlaso soifua ile sol tanto leina o te tala mo e toro fitu tan siri mai vitoro Tasi lau imeli le utanu mai le neia fiafi mai a pele fa lili ma le famarianga le tanto aso fanau. Famarianga le aso fanau ia o sionani si au le leile neio Faith Agnes fa lili. O le aso wanto ia le tolu sumare tasi tausanga o lona soifua Faith mato te tatalo. Ia tu maule lofa o le li imo o ele a fafine. Mau le malosi a walo fia ngai manga luenga, ia pui oe le li iso se meo le neio langa, ma ia tu maula na wha maro longa mo oe yaso uma, o lo wolanga. O awha fita au leo fia ngai ma oe lau sa varinga le neio langa, ta talo ma wha atonga i le li, a wā oia e ala ma iei manuia ma sosoan sili. A lo wha anga o mātou uma, o uso ma tua whawhine, a lo tama o cousins, o nieces, le ngata whalu nephew au se talia mani usila, ai fa silisili lo fa ngonana a kinese tau pa umo o ele pele God bless and many happy returns manuia tele lo waso soifua malaso fa nau ile nei foi vanga ole afiafi tanto lina lo abno pe mo ele nei foi vanga la fiafi mo le fa modianga la so fa nau ia pe fa pe solo waso fa nau se o sa ile tu pe isi se tanto imeli ia ale ilo nunga nga pa funga le tanto fa modianga ole nei foi ia fiafi leo te vai tu lesi tu lelo yesi tanto email o famarianga a fa pe le sona e so fu mai e malo waso fa nau ya anga leile tu mto fa poponi sia se tele mo o pe fa pe lo waso so fu le so ai lo mo pe lo abno na se kone e mo le tanto proclame ya ole famarianga le fa nau la so fu ile ne fu vanga ole a fiafi tolu fitu tan silima i tolu ya mo na se kone o tutoya le mai ale tanto famarianga ya ole nei fuwanga ole afiafi famarianga las fanau la soifua ya pe ona yeli tanto por kalame aso mo mole nei o aprila lu all one pe fa pe ole solo waso soifua ya lele paula nane tato famarianga las fanau mala soifua le utanu mai tau le nei fuwanga la fiafi ya manuia tele aso fanau maso soifua le tanto tinu pe le tanto imeli mala tau tu radio Samos filime vitolu amo le neva ai alo fatu fa tele fatasi mai tina ngawang le ngata fo le lanto uma pe mau le tanto por kalame manuia tele le nei fuwanga la fiafi mai le pulenga mala au fengalwenga radio Samos filime vitolu amo manuia tele o to maso fanau maso soifua Awangi mai le sau malu Aolela kuongoto atu Itasilava lo ufa amboe mboe Oe Le lalo langi ombo nga e wana oe yo uma fau nga au lava lo fa amboe moe oe e mo mia oe o lo tai au manino
Tasile tino, tasile loto Paula valo fa moe moe oe E mo o mia oe Olo utaia o manino E mo o mia oe Pe a vai vai lo utino O oe o lo umano si anga A o mai o asole anga Paula valo fa moe moe o oe ia se si fa moi moi o oe ari fa moi moi o ngi mea uma e oi e misi ro ma oe o kilo ma le mea a vai a kule vai a sopa ia fa me o le fa moi moi ka fiora e so ma ka u kia nere o ye ka ko a tuli va minuta na tano le tula valo Se lo go e oggi le manale sa sui le au mai le sa Oi la spele e a sa se ta fa so soina o si o ne tu si bala wina U tumlo a toi ne bo si va rock and roll I will go there oil le papio Fue le voci, se lo no e oggi le manale sa sui le au mai le sa Samoa, monio si vole malama, solo in lui tu malama. Au mai le tu sa fa sa fam tu la bea, poi che se vuoi la o le cha cha. Tu al foi le voci, se lo vuoi oggi
Lemonade sap sui liang ngai au mai liang sa. Samoa em try fi till le wo se. A wall fat some money le o se oli. Baya es if my be was if my say it. I try my lower for finish. Tell for le wo se. Say long o e o ti. Lemonade stop so ili ngai au mai liang sa. To malolo, I told my elo if I feel. And so if you eye your auto to Oima, say ballot to my say yo to Italiano. 12 for level C, say long over LG, lemonade stop so in the eye on my young son. Say you will on 60 fatali. I tell you now, mas you might have passy. With the fail, they were telling a langy. 12 for level C, say long over LG. Lemonade is absolutely on my ears. Peni no tia fau ia male sapasui or sapasui nga sa fia ia tani ya so ia. Yo. Sapasui ia maile. Mas sapasui. Sapasui me la sala. Ah. Ole fa solo ma fa fongo po le ato no le wingo le mele. Sapasui au maile nga sa. Ai ke lo ile anga le me mangongi le ayat kanga ka fo le bo. Wo umma mai siva a. Tau ro markamanga mau ro sapasui. Ah. Mai pawaio me ayo receiva ilava ke mo sapasui markale mareales. Ah. Ale la fe me upor pis. Sapasui au mai lang sa. Iyo. Cecilia e ka kuro pese la somaliu ia momoelo matina ma amelia. Iyo. Awai. Alo fat iyo. Sapasui dia. Le pese mai ile penino tia fau. Ah. O te tau wha tu sai no kama fo yor saporsiva. Ia e ngai ke ku vesidi mai pole ale wingare. Ia ele ase se o ka ko ngele ia lu se siva. Ia pera siva waso ia. Tele ia mo le soso sa fa ine. O ke ka ngu mangi. Pae masoloi mo le soso. Ia o te tau nu mai lao lea lai e fa ia au fa elia se ia lava I te mi menge o soso. O le fa tala. Ia o le tawa ana. O le malai o talu. Ailen iko. Fa ili la na ka ilo yine te o misi antia te au se si fa ili. A fa ili la ngau ke kaungu maile fa ia meio si vai. Inei? Si va voila ka ko ngeien makua I papa kuku I o peo se tasi no vaenga sa
tua ia mafutanga fo ia no mai kalesia mo meo so tupe mai Samoa a mai se kalesia matulanga pe ona yai ia la inisi fo yo nei au lotu leo mai fa mau popola tau siva o mana faile tu la fono aua nge ingu ses fe kawia le umangi o siva mareanga faia lo le aua la pisi pe kawia le umar siva le ngapo mareanga faia lo sa vario faila kus melanga sa tele na su e tu pe tato ya soya mene yo au lotu Ioi, mene o lotu mafutanga. Ia ono nisi vaenga pe ona iai. Wakaunga loma kailo i poko isi so koe fifie whainge me o pōngisi. O isi ngā mea sa whaiesa i ngā se leni. Ina ia whaatino ai vaenga fo ia mana o mia tātou Samoa. Mise lava mene o se asa i ngā tupe mafutanga. O nuu mafiuanga maise o kalesia. Me leo le... Aisi mea. Tau tiket e po aisi mele sa ka whaarongo i lava i teimi. Ea, wa amaka ko foi ngā loma ko ngai vaenga ngai na ua whaasae le kanso na tue whaiani siva ini ho. Se vanga nala ua apalai ia vaenga le na toa mawhaio na tue whamatu mai le kanso talu ai ia le vaaya le leo tātou mai se lava i lātou e anga i tā whawhao maoi ia ai aku fai e mo meo le fiaula vale ma le fia kama ma malo vale solo i hola i nei atunu o le mela le tupu i nei o lawa kupu i Australia kere fo ia hole Australia sa anga i fo ia sa matou fo i tau mawhainga vai mo kere fo inga whaasa o no le tātou o le Samoa ele iangi se ngofongo fōwhai siwa i hole Australia se i vanga nā i tātou Samoa. O maua fo i lan lava noe a mai e whao ngāi. Ia ai fo i le vevela lole koko lea, ia moko ange lea wō. Vevela lole koko lea, whale angange lea mea. Eoi, a o langa fia siva i le siva i asu. Ia lule kua whale siva i vange whafonga lea kungu. Wa whaasa fo i. Te mene Australia wa telefo i ana whaasa ni sio hō. Ioi, o laki ane wai teimi o lae maua nei hōr fo i e whaonga i nei mene o tau sosoma me o tau siva. Ia e sa ili se leni e mo awa i e wha moe pe o nei ai. Au ka kou ai e New Zealand mar kemire ngei. Ia whamai ia ale kanso a New Zealand. Le ai, Samoa a kofia siva o ili siti. Ioi, pe ko keo i whatkalapunga ko kisi siva. Ai o fo i lai nei whale whawhifia i e tātou temni. E se le leo ka kou whai whale lei. A me se au kaka ke ro kan ngoa ku ila vaenga e sia o ma sia vaenga e filosofi fa malama moi pe kamala mo ale lo lo ke puang e runga ala fa ma tens for minute tarvalo Bua malaga atui lu ese e peo se vai Sulu ane lo
na fafifianga me se uso ya wata. Ewe. Special pasta sama pesele na la lupe wolele. Ewe. Ia ka ilo ia ke opo ko fo me la lupe. Ia po fese me olele anga ia la lupe. Ia e fa pio ngai ngofongo fa kula lupe yo au ka fa ia amu ia oi. Ka ngolo elo milo mia kula sia lupe ma fa ia lupe wa mai oi. Wa sia ai. Mengai le ye opo ngai ko ke mafuka le mako lupe ma fa pele a o ko lupe ia ai ka lor se fulu ko ngongoa lo malvare lupe e ke ko e paka nge ia o le la lupe ia ai o le ai e long weekend le mea e ke ko e fiu ko e su e o sola la lupe ai we tata fa silsilanga ia o le afia fire nei le wolongo mai o e faifia o le tau nulu tanto por kalame lo no winga o le kala la ka mai o ka ko por kalame le afia feeling o le ka ko ko fulia la ka ko ke musika ia o le aku le ia ko ka ko musika e fa sol sol ia ma fa faunga ia ma fa sol sol e por ase ko nga fa ko ese o le ai fa ko ese ai ile ngi vai a sopa ia ia ma fa sol solo po o ngisi vai ngola am fa yone tato fa ia se sui ai tato ile nei tau sanga le la me ia ku ia ka ku fa silsilanga foi mai ka ko pakuli ka ko musika voilo fa kal mai o por awone ngalo solo mingo le tusel songa fa ta se male lo mingo le va filfili e mawai fa rupenga o Samoa isi sifo tutuila mamnua o nisio tala tu o Samoa o nga upu o le mata fa yo le matai le faingo le fa lave e pe yo le fa poiponga maliu o sio singo ainga fe sila fa ingo polo si I fa no alo fa nginga le kalesia ma le tele o le ngana o fa longa fitus fulu tala no tau na lo fisa lava le radio Samoa le tolu pa tolu no hopo le video manukau e mawai mo nisi fa matalanga vala au le luo no lua tasi lima iwa tolu luo no lua tasi lima iwa tolu pe tanga iane ile shop radio Samoa.co.nz te fai mai yesa oka ainga samalanga leo ole ata oto ia le portala o Samoa wa tulu tofi fa tulo fo I feo yo le tala le lei tulo lava ai vala watu ma le fa lo tele ile pa ia manu o soli mafeo I o le tatu ainga sa malanga leo o I matautu le fanga. O loo afifio malala I au kilani ni usila, la faya le tatu feilo inga ile aso to na ifao a perila pe atua na iai le aso maliu. Ile tua tusi tasianga ile tolu Ropanta Avenue Point England Eakland Ines. E mana o mia lo tatu au va a poto ile aso. E amata le sauninga lotu so ai male aval feilo inga. Talano ino mata upu ma e faita ita ile tato filo inga. Morisi fa matalanga fa so ta ile telefoni le olu tasi olu ono fitu o iwa fa fitai saini e su apisa su a vantulala su a vena moa ia li ile sina moa ia li I fa fitai vai male malo le moni vai male malo talanoa vai male malo yopu o lo sainia le tatu fa silanga le na ile nei fo I vaenga le afiafi. Ainga sa petaya, ole at oto ia fa maene o tailoloto o sa mawhainga sa mo le atunu tofi. Awa o pa ia le popo masa le avea, e tu maue o ile fa vavau tulona lava. E fa pito au ngafa le nei fa sile silanga ile ainga sa petaya. E whailo atu e whaile loto le ainga o sa petai le aso ngafua ono aprila lu o luono ile aso se fulu ile tau se fulu ile taiao ile manu le whanka sai o tahuhu I au kilani o le tuatusi lima se fulu malavalu station row o tahuhu ile tau se fulu ile taiao anga ile afar se fulu ile taiao a mata le tatu lotu tautua na sau taulanga mo le lotu malau tai awa le tatu tau maftanga pe amai ale lotu. Ia lo fangia ele tua tai atu lo o tau seifua maso matubola ile na aso ato faina. Faya maleava male whaana lo tele whaaftai seinie matila mose kalati o le tai fono a inga sa pe tai au kilani o lo seinie le tatu whaasile silanga lena. A inga I whale toi sa tupaitea. Tulau Samoa I lau whaafafonga anga au le nei whaasilisilanga. E whaasino tonu le mafutanga alo mawhanau le tatu ainga I whale toi sa tupaitea.
o loa lala ma paa au I so se tua au kilani nei. E te tano atu whaamalmole e fia maua se tātou whiloa inga I le aso Friday nei, Good Friday, aso tolu masine whalu o luono, e le itu lai tasi la wauli, ona e iei nisi vaenga tātou te fia whaasoa iai, mai se fia whaatanuina, nisi o tātou fuafuanga o asio tātou tamā malanga mai Samoa, a o le itu ua le tātou maftanga, o le tuatusi masani, valu, lane row, I wei Melfi Monroa, mo nisi whamatalanga whaafsotaiane le numero al odua tasi o waruwha o iwa fitu valu. Odua tasi o waruwha o iwa fitu valu. Whaaftai sei nia asiata nu au sala malau tafi sinapati le tete ifono mo le tātou whaasilasilanga. Le na whaatalo whatua nu au sala le ngata fo leo lau tafi sinapati ia tasi linei a fiu anga masinei fui ainga ia o lo mau popo pea na to maftanga pe ona ia tātou whaasilanga lofa tele mo tau manuia long weekend ainga ole au salamo e va tapu o pa ia sausaunga tāsa mo mai le taisa masama o le tui manua se ia pa ia le lua loto ali I mātou te whaatulo watu whaapito au ngafa le nei whaasilasilanga I le ainga ole au salamo o lo alala ma pa au iau kilani nei o la whaia le tātou loto whaafetai wha le tausanga I le aso to nai whao aprila luono, whaia le I Peterland Memorial Hall, I le Fast Fulmareiva, Workling Row, I Whewho I Peterland, I le tau se fulu le tai au. Tau pule le ola ma le alofa malanga le leo le silisili ese, te iantu lo tau soifua, malo tātou wola tātou te whelua I whiwhia I le naso o tau poina. Whawhetai sainia le laulau a whono, o le au salamoi au kilani, le tātou whaasilasilanga le na I le nei fwoi vaenga o le fiafi. Se o sa I le tupe I se isia tātou whaasilasilanga o le nei vaenga o le fiafi. Ele lei na palana ne tātou whasilanga leo au mawelungo le tātou imeli neia fiafi whaatalo whātua nika tupai ma lorso I fuamaruia tina ngauang whaatalo whātu I le neia fiafi whaatalo whātu voi whaftaia nika tupai Cecilia Tungamana whaatalo whātu se uso ia dance le ngata wholo I wona ma le musika and entertainment alofa tele mo o lua whaftel whaatasimai le nei fo ia fiafi ma le tātou porkalame ya meso le to tele ne tātou womane tātou paanga pion mau mai ya le tātou tautua le radio Samoa sfuli mai vatolu amo le nei fo vanga le fiafi ina o tula ba le tātou te mile wanti le nei fiafi fa minute o tele vat ka ko le musika fa so yo ma fo fo le au nga fo so nga vesi se le kwa ko ngai pomula I kia ia ka ko ke vai Say find myself there to I fear lo alo fa valea ua e tu yo totoga Sililo mativa ile tamao ainga selilio ivanu
tafia saoloto lesami loloto Seiva ganamai So saolotoga Si fonga matango feel na shoot te ia ivona. Iyo ke fai a kor kangi le kangi me le pese pe ia mo. Iyo mona. Ia mai ngelo fala awur suka fa mulmul. Ten fa mga kwangi fala awur suka show ke wangalo. Fal masa awur pese la fe ro me fala awur koko mawolung. Umano se okay, saura lengua fala au ya fairo singa komor ngia fia vona, alo fa como ese okay fo. 2 minuto challenge tula malu, musical radio Samoa Swilima vitolo amo. Etayo Samoa fana, maena singa wata wata ma wata ma fai mai ne iwa. Miami, ma, no, si,
tina pea ni a fia tutuku a whae a ina si o tatu a turu Wale tu o no ina ne ala whae tuku o tuku Ai so ia te whai whai upu Ai a moane si a tatu a garu Mana tu a whai na tawa e mama e si o na kuru Ele so fua ole sami Sei lo mai anima no si ole matani O te nautara e a sei tu i ole petine ai Mama se avenga pe a tapolo polo lima pata Samoa e manatua o nai leo leo alai doa Pile kui kuina o tau wala la whana Ai aoa tu susuena Aua e o soilo wita Ai ngalo ia o elei o whipe a puro wena Awelo tofi e tua e amafua matanu Me pua ma o sarona Oe o le puna le panona I leo leo e o Samoa Nei peia o le nai Noa nau tau torai Leo tia whai papine o si o tofi Ele so fua ole sami Sei lo mai anima no si ale matani O atunu kore e a sei tu i ale petine ai Mama se avena pe a tapolo polo lima patasi Olole ma
na tuua mafua Sua malie ole lalo lagi ua maoai Etele mafai ona eto te a ese ai Aua ete atata mai Suga po maua Le lumana i e tailo po fea Ua fai katati ka ole ola gane Ole faama oni o se mea ua sili o na lele Natu ua mafua ai Le sua malie ole lalo lagi ua e mawai E tele mafai ona e tote a ese ai Aua e te atata mai Suga po maua Le lumana i e tailo po fea Ua fai gatati ga ole ola gane Ole faa maoni o se mea ua sili o na lele Nei whawhiwhianga suwi floi mō tātou le nei whawanga le whiawhi. Ia, ma le tautua le radio Samoa sifuli mai watolu a mō le wasifuliwa minute wa te ali tu lai valu. Whaatano whātu ni ta tupai whawhtele whatasi mai rope na sai so le āmu ia oi whinge uma wo vela lau kuko le whiawhi. Weta sius talo whātu mālo fōru si whumanuia mā nei o ngai whai mamaua nei mālo longa. Ia, meise o tātou lewa vili fo fa ngoi kaya wal me mongia kelo ngai umatai au ia ona malo loi le nas freile aso to na ia sa songa fua ia ai fa umilo ka ko alwa ko lo makai au ia nga fu banga ia nga wa umalo langa ngi ka ko fainga ruenga mo fo ila se tembe fa isina malo nga umi mana ia misi tatou le nai e ia fu fuanga misi por clame ia mana ia nga ruenga fo ifi fa tino ilo mo tamalo lawa le nei taimi a mawai nei va aso malo lo fa tino ai ia wai ho oro for ke me pisi ka ko nga ruenga ia e alu fa so lo ako e ki fiwa ka usema se ke me ka fa ia wa por clame mana ia nga ruenga le fale ia ai wale ia se taimi ava no se vanga nai o e te le nga rue ile fai unga ole va yaso pero tau te mo sona le foi ona fato no ino tanto por clame io le temi filfringa ia pisi foi ana au na fa fianga ngai por clame o le seta a me se foi le telo ila to e kalsi ini so kalsi lo fa nga solo na to camp ile bo weekend le nei e foi ni so kalsi o la to forutanga te le na fatino ino ve temi ni me se ve temi ni le seta io ona i por clame la valna fa pena on fa nga solo ia ile fai ungo le nei fui vai aso ia piona pisi foi sia matou fui kale sia nei matou talinga malo ia ila tou fo fa penan malanga mai Australia ia misi foi o nei New Zealand ia maniso ila tou la awai talinga malo fai ungo nei vai aso uli masao fu fuanga uma e kale sia pion fatinoina
whapea fwy o le malanga atu Wellington ia po whelava se pito nua toa ngai atu e mo fufuanga whale karesia ia ta whatinu ine le atua me uma maua te saunga le muilunga le awala pa whapea drive e whele mule sa o le mele wa hikako e ui anga kaunga kalpingi singi le mele wa hikako e lema whailava no tu ua i fufuanga pe ona tatu i mele e malo ai le on sa ia te utou malo le fo ile whamau popo i mea e kalesia a meise ua le tilo na fo ile taunga tau le neso i fuanga wa tatu iai ia au avela u whamomua ia i tūlanga pi ona yelu wala awina mangaluenga le atua i le nei fo i waitemi ia ona i kalesia na whatanuina na i lanto fufuanga le whaunga neva yaso ia ia ilanga le leo le atua whatanuina fufuanga uma ia le ngata fo ile niso i lanto whaimalanga mai i so se atunu o le neila no langia mese le tantu tunu o Samoa anga leile atua mo o tau mese por kalame whanga solo ia pi o nei ile whai ungo le nei fo i yaso ia nisi fo i alo i ese plan il mea nga iai ia alo fatele mo o tau maa nga ia le mano lo le fale mano lo le fale mawe sina whaasiringa mano si i ona tu hea tu le ile aso luo le aso asau ngai maua lo mano si a marfufuanga fe au mga luenga lus fulu me rute o terval O sa ume alofa taua mo oe se ia o ile uga Oni olo asili tele tu ua o mea auga Ua na olo ule olele
le to e lau e ai se fai lo tau a pa una mane tua au wa mano le moa whanua sola i tai le moa wholau Sa tu tala noa sa fa amoe moe atu I fonga noa O le ua leo o Usu e wo foa Le moli nai a poli mala ua emo mai fa anoa noa O la uma atai mane Ua avea fo I se fai koroa Tangi e uangi ua lola ua pea ua le sami Wapa ule fetu le la satu I le mai lua mai o matangi A o ai fo I le la ua tu
Le lena whawhiwhianga le nā mai so ia petiki manisi nā whātunga le nei whaivanga le whiawhi ma le tautua Radio Samoa Solima i watolu a mau. Lus floro minuto na tāne le tūla Eva. Ia ma tātou musika le nei a whiawhi. Le solo lupeni lo tia wha. Te paila tu asibio polu peo te iloat. E lo ola au mea o le dono. Ole la au e sua maria ole suka mai silie o te kua nei e pia i tatanu ole pare maria Stay my darling toka oi Tini leo tiele nanoi E ngalo na wami o papi lote Te manatu ala umatan Tele ile pamata ni tani e topa oe Te ala umbele totasi Te kirikiti Peo e se moa moa piti Se o pulu mo moe moe ma se au wha te atape A e si ka mai se mose E o se moa lilito si tosi manu mai mai Peo ne wai au se telefone Say my darling toka oi Tini leo tiele naloe E ngalo na wami a papi lote Te manatu ala umasane Te leile pamata ni take topa oe Te ala umbele totase Se feau, se au nei pahama Ava tui alau mea ai Ma se e malolo ai Mama koe kodua Ai so ia e te petalai Say my darling toka oi Tini leo tiele nanoi E ngalo na wami o papi lote Te manatu ala umasane Te leile pamata ni taki e topa oe Te ala umbele totase Vai vai solo vuoi le teine le manao in etana Ai ui le au te le kia Mau te peo ama te le sia Kisa pala pena beni mana Say my darling toka oe Tini leo tiele naloe Lengalo na wami a papi lote Te manatu ala umazani Te leile pamata ni taki e topa oe I ala umbele totasi
manongi sasala itu mau ilo uanganga. Lucia ai taunu ulo ufa moe moe Samoa yo te fo ia tu tafa atasi maoe No fo be ia o te arua aulo ufa Lava oe Samoa Lo ua tunu ua te bimita pea ilo ingoa Walongo longo a o tala Tau ta ua oe ifa angatama O si manongi sasala itu mau ilo uanganga. Na si fonga matango fiele na o le tanto o fai pese o le ngata ula ia o se manongi wa sa sala ia e tu mau pea lava o i lo wanganga rupu pese na o le sili Samoa ulo foi ka ku fea lava le mete a nga i matatu au mauai e sili a Samoa io sili lava Samoa a junior alo fantuso fa tele fa tasi mai e le tanto por clame Amalia Mikael le ngata foroti na ngawang mana i tanto wo mana i tanto paanga pi o nei yai tanto fafifianga musika
ia o le nei fo ia fiafio le aso lulu ia latou ua tau ese mai foʻi lelei mo le tele o le tokitoki ia latou ma tele o vaega sa e faafofoga me faalogologo ia le tele o taimi ia ua manatu seʻi kaumauasina taimi paganoa mo e te eva mai ia tatou musika o lenei afiafi ua le mele ua iai kakou e alulua mo le kalagoa i me lelei ma kalagoa i me lelei ua faalua fesasi ai lalou mafaufau le tele o aso ma le tele o taimi atonu o le vaega lana e te usu e te galua i le taeao e le maua soufiafia ia ono tulaga ma me ua kukupu i nei vaitaimi ia le gata le tatou tunu o Samoa e faapega foi gei ia o le mikele mo mau faalavelave ia e le patino i se atunu e tasi pauale mele o te talotalo ia sau se taimi e vave ae faauma le taua le vevesi ai nei laga o le kaua le ua kupu ai le mo le kele mo le alu lakoa i luga le kaua o loa kaua pegisigi e faapitoa lai le pegisigi ia tailo ia te o lenei vaitaimi ae masani na auku lau kaavale i le aukaga e ku le valusulu tālai lau tavale koe kiki akumu auagagegi la faapea laukaga o la faikaʻikaʻi le valusulu kala ke loaaga faapea e lelelei loʻu soifua malōlōiga o ke makapogia ai ai o le pamuga o ku ai so le u ku la u valusulu o ke malo aku ma valusulu kala e ku la ka vale so le ngal koru panga mo faapea we bola ke le ingo la ka fuala a boka sa we ku la ka va fangu ke kanga kala e ku la ka vale o so le ka solo ria nge ilalo faapea la wo so ka mai e le lo ka ingo le ka wol pensingi le mele we so le ka fio la e so le ai lua ve so talu ai o wafea le pamu ke la kua run out le pensingi ia mantua la tatou o le iva valu iva lima iva kasi ma le kiso ia o le kiso ala e tele ina taugofie le taimi ia a mena ua kupu ua kipi kua le kiso le kau o le iva kasi e ia isi pamu la ua kaugaka le kiso mo faapea le agagi sole ke loanga faapea le ingo e lua le fala au ngai le o fala au le urukinga e do se fala au se ko mo runga po se suka ngi ke ko faapea ko se fala au ngungu le ke le ngungu o le fala au le urukinga alo urula le kinga fo le faapea ngingiva le ai wa fo le se ke kula o meli sa o la ngia o pili la ko kongia melanga kinga i lo faapea si le ko pe fala au e lua mangwe ka mo ko si malo si fole wo la kula wa felepam sol va pela ka ngola fa kai la varus fuka la por se que le o le pensinge ka nga mo wai ka ke malo ko mala ka varus fuka la ia le afunga ko kiki le kumungi e korupa la ka valenga mo wai fa pe sol ke lo anga le kanga kai I fongu waka kisusu I ka mo elu ka mo e ngore awal aka vai ku foi da lo pensinga ngai kanga mako ku ka fa ka sol ele umianga I pensinga fa tit woma oi ka fiola e sol ole mele wo I ka ko ke milingi oi fa ke foi da ka ko fa alu pensinga ia ai awala or mako farisai oi mangil le do ela ka mo foi malo foi ai o kongi sa kasi malulu amuia mamuia le se causa ana vatu mo lu mal fana ora mako farisai oi mangil mako le imanu ya ke le ala ka e o mako fali on mako farisa ya mo or si kemi ya o foi la ngafia ngi o foi aku o ko sile fo ko man kwang har pensingi waka sol aya ki de ngo la foi la o falsangi o foi aku lele
Fai ala ko kuonga le falsa. Kalo sia ia kia kuka koka wale se kaimi. Ai mumu malo mori. Woi ka fiola so ka fia se malo lo. Ya ai fa mo ngane leila fa so ile pensingi. Sa o fa ilo le temi o so la fa pe ngai ku le teri lu mo street. Pa ye singa ula. Afa pe ngai wa e fi ai se fala wa fo ile le ai ma mau le teri mo. Ai singa o kiki ma ai o fale o lo e ko kiki mama. E war ke lo ka ko le mere e limba mingu ke aru fale o lo ai aru ka va. Ko i musu ai mas kam pe pale wal. Ya ai afa pe ngai e kelele fufusira wako ai alu male ako se ukama alu ia la ako se ukama alu kairo wifi io ka ko e mingoi ar kele ole pekuana afa pe ring pekuana pe wa ya city pretty fa mano bidu tataraiva didn't believe in the tracks. Next step and it's the lyrical patch. Man, be an accent. Making them up with the make of the figures. Man, I'm up with the picking up and Watch this!
songa alekoya inga Eva Haneloa It's a mullet Pacific love E la banda musica E pa seki seki ai sole au fika Wana pa tuma pa au na poli E pa ai vai so te E a wane inga lo ole po E mani po I ua toi au Masa nile kupulanga E onga ngalo sui sui po ikanga Ole ilo ai ole ba Aluma tau songa I e vai vanga Fiula musika fua E sisi ole fua ua kau ile ua Masoli ele laina au kia wa Ua koe hani isi ona kei Teine au lelei Se isi mai so te Siva ma e ma fau fau Olo oe baile au pa asagalau E moa me toi ole ata o tua I toi le au tau apu Aina o aia jengi O le tulima mau o si ona te Samole Pacific love E la banda musica E pa seki seki ai sole au fika Wana pa tuma pa au na poli E pa vai so te E a wane inga lo ole po E mane po I ua toi au Teine au lelei Se isi mai so te Siva ma e ma fau fau Olo oe baile au pa asalalau E moa me toi ole ata o tua I toi le au tau apu Ainga o aia jengi O le tulima mau o si ona te Dancing. Solo a ole la yang la ile la Yo chofana sa oe ma oi mata No follow a ilunga mama papa Pai mai o sa elusia ita ile polisa
Afaye moni aliti ilo hualofa Ia pa ataulu Ia awane yo molonga Matsefa ailanga ocheila Olo hualofa Etaula ia itai e foli chola Mo mana Ya oele tau sala Ta oto baya sungayo Tafa tafa Be monila alofa Sa omiti ya ikine momisa Olo alofa yo oile iunga Olula lele yesu maya ita Emana tua pea Ola tatawe ya sini tangla Le famwe moita Soala e te ruma lau fai pesa le Pacific Club. Ia, marisi nau whatunga mo tātou le nei fuivanga le fiafi. Rita tongi e tama, whatana whatu maa lor se fumaruia. A tel whatasi mai, kala whai se use ia foe ioe. Ka manga or kasi manu rufo e whapase foe ngaru e ngol le yaso. O rengako kan ngā kun pensingi. A levala o mengisi o pa anga whai mai po fese me o ka ngofie se pensingi. Pa wal me ka ngofie le pensingi. O whakauro le wila. E rea ia ma se me upa ue se kau se pensingi a kākou ringi vai kemi. Whamaruru o koe ngai a uonga wala au mai. E rei se mea. E rea se pāmo o kangofie se pensingi ri kemi ringi. Kemi angi la wasu e kupe a pāmo pensingi a nākou. Ia, e a te mea ro ilalo penga o kai sengi a ngai o ilalo kau o pensingi pe ora su tofi a sorulu. Ia, ila o akilkilok, ila ia ma se pamo pa use ka o se pensingi pe o ngai e kākou ni vai temi ia o le leanga o le soifuanga ia mafua mai I taua pe o na whaanga solo nei. Ia o la karanga renga whea ko momo kako karo ia ile kua ia sau se keimi wave e umai ia vaenga nei o tau alo whaanga solo le temiri nei. Ia ke lopa ungan mere kong kar kemiri ngai. E fa pe ke wer ke fa kau se pa ken sai po se fe se me la ku aru ngar ka wole mo ngai fede le vanga le vai
Ele o saul ka komo o Iran, o le ai whawhanga ingengi usila ka komo, wha aku pe la lor ka war ka komo. Ioi, ale ai. Ia, vai ange se si ngai, ke arua i Fai mai sang ka lai fa la ver ka wala mo ai le ia se mela lai nga alu fo lunga so nga o lunga ta o tanto ulo se vanga nai ka ko o lo fo ye import mai fa fo ke ri lo ye ar ke le o lo tanto le ngo se to no si la so le la se mela le unga ka pe ka nga ka fo lunga ia mo lunga ka o lo ia ai o pensing i lang o ka ko le sa ka ko pensing mai ku ngu ye vesi mai le ngata le na o le wa amata ona le sa tau fia Iran le tele o va ia makapomo ko era uri ia va o loa ia mai makako pensingi makako sua o menga le kong kail ka o sua mota to le temile nei ia ai tatu talo ile tu e se kai mi va ve e o mai ia fe inga le uri ia va le fe le uri ia le kinga ngai ka ko le se me le do sur kai au ku ka va se la ka la le mingoli ngilor ka va Kalau si se ka vale nga o vai ya luai. E mo ro ka vale nga o vai ya luai lo ngo inga ki ka ko fa pe me wa ka fo ka o vai ya la ko e maka o ki ke minai ya vai se ka vale electric full electric yang akid kilo fo de lungo 5 fu leong fu fa ka o nga ka van. Valo bedu to chalaiva. Kamambon mana o mai tina ban vai AI. Ola ufua rosa tu saina oe o se tio atamamora fia tau atu o so ulangona leta mafutanga maoia so uma Tatelefia inu ini pua-puanga mani mea tinga Sao ia oe uatasi ilo ulotoe Ole lunga olo ufa amoe moe Alofa e tu maupea ele mafai ona toi fata fea alava ni mea e tu pumai leta mafutanga utelefa avai vai e tu maupea ma oelo Oso finangalo Maso uloto O se fatua tohto O omo omoga Ia taunu Ila taiwa faingao Utuina naunga ile mafutanga Olo si uleo avea maofia fianga Sauia oe uatasi ai lo John Sauia oe uatasi ai lo ulotoe Ole lunga olo ufa moe moe Lo alofa e tu maopea Ele mafai ona toe fata fea Sama futang
te le whaavai vai e tu mau pea ma o e loau e o i le whaavava. Ela na nai tātou whawhiwhianga le nao le nei whaiwanga le whiawhi ma le whaafonga mai le tātou atinu ina ua tulai ma le tātou teimi le wati le was fultolu minute ua te le tulai iwa. Ia ma nei tātou e waiwanga o le nei fo ia so lulu. Ia a mai alo fo i en kako malo lo i fo ila ia le. Se ia o tai au. Ia wa nisina la le usu kai au ngala ma kua i whaia malo longa wha profesa i le so kai au. Ai, whinga luinga tai au. Lalai, whanga solo le tātou musika se usoi a pira wa pao. Tamama tina po e saunia, o e saunia, o e saunia. Tamama tina po e saunia, e tai aki no le ali.
Satane tango fai ali u bese u ote tuma uma pipi mau. Ote tuma uma pipi mau. Ote tuma uma pipi mau. Satane tango fai ali u bese u ote tuma uma pipi mau. Wanna toya fi your mind. It's a trouble, let me know how.
Tarangi malau fai pesa le whatalatala pe o nei ele tātou porkalame musika o le nei fui vanga o le fiafi. Whatalo watu. Si Lia, ia Orita, ia Martina, ia Maoto, ia mo mia le pi mau, pi mau o tau ni te ua, tau a whaina le tau nu le tātou wholonga. Pi mau ngai o kei fo, no. Lusu tau minuto tele tulaiva, ole nei fui vanga la fiafi mano leva. Ya, mano forfa malusi ni tātou musika le nei. Kako mangku oro whako desikak pokala ningi. Ia ora musika e popo ai fo ia. Porkala me whanga solo nei fo ia fiafi o lona a solulu. Ua tatou poto mai, e abatule tolaga ile matai. Ola tolaga pese fia, mane taulaga siva malie. Siva mai, pati mai, pepese, ile ali, eta tauia te ale viga. Si ia tu oli mai la lele, fa ailo atu lona lele, fa ailo atu ile la lo lagi e matau ti alo tato atua. Siva mai, pati mai, pepese, ile ali, eta tauia te ale viga. Tau atulona fa amaoni na ia au maya o ile asonei, fa ailo atulana amio tonu olona malo etu mau e fa amavau. Siva mai, pati mai, pepese, ile ali, eta tauia te ale viga. Sitia le sua fapaia o Yesu, le sua faia ile o lafu. E foi ai tu levae o tagata uma mata utau e lau faiva uma. Siva mai, pati mai, pepese, ile ali, eta tauia te ale viga. Omega Cars, lua selau Kebetis Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businessi. Maisi la fonga ili mai ai o le tausanga whaale tupe, i tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai a te oi. E fsoswani fo i le Accounting 2000 Limited i a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo i a te oi, e maua la fonga toe fo i mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua Fafi Tuiva, Lima Tasi Tasi Fa. O lua Fafi Tuiva,
585. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Manu felelei e pepe se fia ya soma ao itanei e aluma tauto ai o uma faufaunga lupe o levau se ilele maia e te aluma letali momoli la utusi e te moli mauina lo unofo maletangi momoli la utusi e te moli mauina lo unofo maletangi le mau asa umoe talu le manatu sunga ia te oe e te fao malo i o uma fao faunga watasi lava oe malingi lingi lemu o loi mata malefa ano anoa uala vai alea e fai mata limoau ile fa ano anoa uala vai alea e fai mata limoau ile fa ano anoa Tia osiona ola e peiole asoa ua motu lilo atu aleto e vaia aiona osio ufa ata uva ua mafuai te vala vala o nave o etu inu mamao ta te vala vala ta fia faia oni a pau elele atu aile to sa sai la upele uavea ile atu lau lau mai mau fua fuanga sapaya uale tau lau oloa ingana tu ialo ufatu tofa o elo au
Elena nai whaafianga mo tātou i le nei a whiawhi pele whaalili tālofa malo le soifua manuia whaaftaile whaatasi mai. Ia, ele tātou por kalame le nei fuivanga le a whiawhi me sole tautua le radio Samoa sifuli mai vitolu a mo manuia malo longa. Ia, o whiangai mo o tau i le nei fuivanga o le a whiawhi. Ia, le ngata fole tinanga wang manuia malo longa le nei po. Cecilia, ia, mai lato umulama pia mau mali tātou por kalame. Vai totonu olo na oe olo iai na o tu si se la pepa Cecilia so alofa Peole Manuele fa la pena oele pele po fea e te malagai lo so fa o te tiuai e ole yuga ole la lona ki ta te tu mau fatasi moni lava o te lo faya te oe moni lava o te mo o mia oe mo oe mo ahu le fatu ava tu o la gona o lo ulo tone o te le amatu ni masei le alo fai a fai le lei tiu ai le asonei misi alo la le lei wafa ape ai tanei wafa ape ai tanei Peole Manuele fa appena oele pele o fea e te malagai lo so fa o te tiuai e ole yuga ole la lagi ole atatu mau fatasi moni lava o te alo faya te oe moni lava o te mo o mia oe mo oe mo au le fatu ava tu o la gona o lo ulo tone
la solo kuna le mawhae vai tele na tine o le alofa. Le wilai ua e motu tasi, mana tua no si au kapani. Manu o le tai ala ua tau sangi, o so le na sulugi le lalonani. So ia oe la upele tofa, aua la vane I whangaroina. I mea umala wa sata whaia, talua I la vale nei masanina. Tumaulo whamaoni, Nawe mau se ia o I le oti. Ola ua lofa, ola ua lofa, tofa. Sia te whatua momomo, pe awa ai atu I le la ua motu. Ai au na whana whai se atu mama, wa whasala ai o te mawhawhauna. Wa tau su e mari e o se ala, e mawhai ai o na matana tala. Se tasi ua pele I la ua nganga, wa atoa nei o le se puru tau sana. So ia oe la upele tofa, aua la vone I whangaroina. I mea umala masata whai, talua I la vale nei masanina. Tumaulo whamaoni, Iaue mau se ia o I le oti. Ola ua lofa, tofa. Fi o le amalua e peni atu la fiti o le awhaia. Pe alu e te whape no pohi le pale, tau lava I na whangalo ae. Tau la ia la upele siri e la ula whala no se ie. O la upele le kulale, tofa toi fua o le au foie. So ia oe la upele tofa, aua la vane I whangaroina. I mea umala masata whaia, talua I la vale nei masanina. Tumaulo whamaoni, Iaue mau se ia o I le oti. Ola ua lofa, tofa. Ole penino tia fau modisi no fatunga awe I tae ua mei te I le nei whaiwanga le fiafi oe. Kei mi fo I ai mo ke I ka koulanga o malulu le mea. Alo fatu tina si lia. So ia ki rua mo ke. Se fulu manu minuta na tana le tuna sfulu so ya wata la ulu. Vavave o mea si o usoso. Alo vakupara. Tu ufe sili ane pea lo uloto pea isea a ole alofa uama fuai na osolela pupula mai ole
tatali so alofa você vai lá aonga ilola po ole ola po ole oti leo leo mai sofa amaoni susulu mai fo ilela matai ai anamua vai mai lava o mata tele alofa ua oma buana osema na tufa ataunu mo ele tupu ei fo atu fo ila levao mo saupu pepe se fo imanu felele ole amaua se talilele susulu mai fo ilela matai ai anamua vai mai lava o mata tele alofa ua oma a o se sua ue a oe ua malosi ole upu moni ua o uli uli fa amaoni maafutanga fiu e saili se tauilelei lolo aivi susulu mai fo ilela matai ai anamua vai mai lava o mata tele alofa ua oma Ela na seu so ya mota la ruma ni sino fatunga mota to le nei fu vanga la fiafi ya ma tulanga pe ona ye tanto musika fa sol yu ma fo fonga ile nei ya fiafi ya ma fa sol yu ma fo fonga i pupo nga o le tanto ali ile nei va yeso ya ai fa moi ole ai le se me aru i ro ma fo so i ko ke ma fo se fa penga marika e yo ipu se fulu tolu minuto na talo se fulu ye bo manato le a tabulunga to ile tanto por kalame ya si yo waru fu ilanga wa we lu kisiri pas iwe wa karua ngalu dungale kawol pensingi ya o kisiri pas ale o pas ya waru le skuta o le ilo skuta fale fa nga kambanga le se fet pensing manuia ya marolongo le ne fiafi manuia fo ile long weekend malolo tanto le so froile iwe o fu ya le loko Alova tele mo auto flight tanto le vai so fo le lo fo melanga le yule tua sa si fo se fa so fo ya o sili fa a feleoti
Ua whawhitilo unei ola E o ona le alofa Ua o mai le manawa Taua watu le ola Ua tau pe ai Malo fatu le ai ni ola Ua tau pe ai Malo fatu le ai ni ola Ana leinganga na mai maunga Maalisi olepo Avatu ia laua o auna Fia malolo Se alofa matua moni Se ilonga ole oti Ona fea ole lalo langi Uai se oli Tafia mafuta Ise uo se ole oti Tafia mafuta Ise uo se ole oti O monga monga male pepe O mea ia e mamate Ute fatali sei a fea Nei e to fefe Leone one ne male sami Ma fingota fe pula fi Homo lima ufama oni Tau tala ile langi Mea uma Ete tatanu Ali ali Ona mea uma Ete tatanu Ali ali Ona mea It's a